Jabu ni na mangolu. Na ituntutmu aha? Ate ho. Ndang iboto ho hata pe, ho pe laho mate nama tong ho. Na ituntutmu aha? Marhua kuburan martingkat-tingkat. Jabu pe laho rumpak. Ruhek-ruhek. Jadi masalahna? Masalahna ninna muse. Masalahna. Allang mate i ho pe laho mallang tena ma ho. Mau sami. Masalahna aha? Kuburan martingkat. Olo. Aha urusanmu? Jabu ndang martingkat. Aha urusanmu? Urusanku. Patorangkon. Patorang, patorang. Aja gabe bingung au mamikiri. Ate mallangi. Ai, ai, aha pe gabe bingung mamikiri ho tong. Gabe hosi pikiran. Tujuan ni pikiranmu aha? Tujuanna te ho. Allang mate. Tujuanna te ho, bujang inam. Ndang iboto hata. Te ma ho. Ho mate. Halak an do. Jabu lante tano, alai kuburan markeramik. Utak-utak te apa enggak? Urusanmu aha? Asi jo bujang inam. Urusanmu aha? Jabu lante tano, kuburan markeramik. Margorga, marlampu, masuk aek. Ai aha di? Urusanmu aha? Na mambangun on na gila. Te ma ho, bujang inam ma. Godang nai na mangolu pe ndang tarpikiran. Ndang antusi be bah. Memang nung gila do. Nom ma ni. Bisa anggaran ko. Anggaran ma nung demon. Ya, i Tugu Monas. Aja indahan ni on, anggaran ni on. Ai nanggo pantosanan sumbangkon. Daripada demon. Ai di na pakuliahonon jolma holan laho demon. Ai na binoto kuliah laho marsiajar. Asa boi diplomat, D3, S1. Pakuliahonon jolma laho demon. Urusanna. Ai boto ho do manjual tano hami holan pakuliah ho bujang inam.